بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, бусалба вежарий, веза волчу АллахӀ Дала вай вовшахкхетар деш долу Ӏибадаташ, Ӏамалш Дала шен тӀехь йойла, веза волчу Дала диканца бекхам бойла вайна. Вай рукуъ юьйцуш ю ша, пхоьалгӀа арканех пхоьалгӀа рукн ю иза, 13 рукнах. Иза дуьйцуш хьадогӀуш дара вай, юха цуьнан суннаташ дийцалур дара вай, иза рукуъехь вай лело дезаш долу суннатех долу суннаташ, такбир далий вай дуьххьара догӀуна. ХӀинца шолгӀа рафӀ ядайни, ши куьг догӀуна хьалайбар. Цхьа такбир динчул тӀаьхьа ши куьг хьалайбар. يستحب أن يرفع المصلي يديه حذو منكبيه في التكبير للركوع. Суннат ду хьуна боху и ши куьг догӀуна хьалайбар, ламаз дечунна حذو منكبيه في التكبير догӀуна, иштта ши куьг догӀуна хьалайбар, للركوع, рукуъе вахархьама. Иштта рукуъ дархьама догӀуна хьалайбар, иза догӀуна суннат ду хьуна боху. Ибн Ӏумар дийцина, رضي الله عنهما, Дела реза хуьлда цаьршинна, أن النبي كان إذا افتتح الصلاة رفع يديه حذو منكبيه. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ша ламаз дӀабоьлхучу хенахь ши куьг хьалайбира цо боху, иштта вай ма-хьалха ма-гайттара. وإذا كبر للركوع догӀуна, тӀаккха цо такбир дора хьуна للركوع, рукуъна охьавахар тӀехь. الله أكبر, охьавахар хьуна боху. وإذا رفع رأسه من الركوع догӀуна, ша иза рукуъера хьалавогӀучу хенахь, الله أكبر олий догӀуна, иштта хьала а вахар хьуна боху. ويرفع المصلي يديه كالرفع في الإحرام. Оцо шен ши куьг а хьалайбар ду хьуна ша доьхкучу хенахь санна, ламаз доьхкучу хенахь. Муха цо и санна догӀуна, ша рукуъе воьдучу хенахь иштта хьалайбар ду хьуна цо боху. ويكون ابتداء догӀуна, цуьнан гургӀа хир ду رفع اليدين догӀуна, ши куьг хьалайбар, وهو قائم, ирахь волуш, مع ابتداء التكبير догӀуна, такбират доладарца цхьаьна. Цо ши куьг хьалайр ду цо, ша догӀуна, الله أكبر, ши куьг догӀуна, الله أكبر аьлла догӀуна, охьавогӀий боху. وإذا حاذى كفاه منكبيه انحنى. ТӀаккха цо догӀуна шен кхачаме хир ду цуьнан, иза иштта догӀуна, цо и хьалайбанчу хенахь юха охьавахархьама. Цо догӀуна и хьалаайинчу хенахь, оццуге цуьнан и кхаьчча, ши куьг цуьнан кхачаме бу хьуна, юха и охьавахархьама, рукуъе вахархьама. ويمد التكبير إلى أن يصل إلى حد الركوع. Цуьнан тӀаккха догӀуна цо и шен такбир дахдийр ду хьуна, масала, догӀуна вай доьхкучу хенахь. Вай такбир дечу хенахь вай дайх ца волу вай, الله أكبر олий догӀуна, доьхку вай доьхкучу хенахь. Амма догӀуна вай рукуъе доьхкучу хенахь, сужуде доьхкучу хенахь, хьаладогӀучу хенахь такбир догӀуна вай дахдо. Цундела боху, ويمد التكبير догӀуна, и такбир догӀуна дахдийр ду хьуна цо, إلى أن يصل إلى حد الركوع. Рукуъе ша дӀакхаччалц догӀуна дахдийр ду хьуна цо и такбир боху. لئلا يخلو فعل من أفعال الصلاة بلا عذر. Бехказло йоцуш ша оцу рукуъ дечу хенахь догӀуна, рукуъехь дан дезаш долу хӀуманаш догӀуна диса ма дисийша яра. وكذا иштта في سائر التقونات الصلاة догӀуна, кхидолчу догӀуна арканашкахь иштта догӀуна боху, بحسب تكبيرة الإحرام، بخلاف تكبيرة الإحرام, ихьрам вай доьхкучу хенахь, дуьххьара ламаз доьхкучу хенахь деш долу такбиратана ниса дуьхьал догӀуш, хӀунда аьлча важа вай доцу олу вай, الله أكبر олий доьхку вай. Ара الله أكبر. الله أكبر бохуш хьуна вай дахдо вай. А хӀокхахь догӀуна иштта, оцу вай доьхкучунна ниса дуьхьал догӀуна боху. ويندب الإسراع بها догӀуна, цигахь догӀуна вай иза дара, догӀуна сих дар вай такбир доьхучу хенахь, ламаз доьхучу хенахь, Аллаху акбар аьлла сих вай дехкар хӀун ду аьлча, لئلا تزول النية, ният дӀа ма далийла вай аьлла. Ламазан догӀу вай долуш долу ният вай дӀа ма далийла аьлла, и цигахь сихо йийр ю вай, вуьш вай охьадоьлхуш хьалдогӀуш хьуна, иза жима дахлийр ду вай. كمال الركوع, рукуӀ, юьззина йолу рукуӀ, хьолах догӀу суннат ду, и рукуӀ догӀу кхачам болуш кхочушъяр. يستحب أن يكون الركوع كاملا догӀу. И рукуӀ догӀу кхачам болуш юьззина яр, иза суннат догӀу боху. وأكمله догӀу, и цуьнан юьззина хилар боху, أن ينحني بحيث يستوي ظهره, цуьнан догӀу, цуьнан и охьавур вуй боху, بحيث يستوي догӀу, тӀаккха нислур вуй боху. 90 градусов хьалха ظهره, букъ шен нисбийр бу цо. وعنقه догӀу, шен гӀортор нисйийр ю цо оцуьнца цхьаьна. ويمدهما, и шиъ дахдийр ю цо, и шен букъ догӀу нисбийр бу цо, иштта бахбина догӀу. ТӀаккха шен гӀортор нис догӀу хӀоттор ю цо, كالصفيحة догӀу, сафихьат терра догӀу. Иза пластина, железо бохуш долу муьлхха догӀу, маьӀна ду цунах, нис йолу догӀу, у эр ду кхой догӀу, нохчийн маттара аьлча, у эр ду. У санна иштта догӀу, нисйийр ю цо и боху. وينصب ساقيه догӀу, тӀаккха шен ши гора догӀу, иштта дӀахӀоттор ю цо. ولا يثني ركبتيه догӀу, цо шен рукбатайнаш, шен ши гора догӀу, саттор яц цо. Вай рукуӀе догӀу шен ши гора саттор яц, вай нис догӀу дӀайоьхна ю, вай ши гора догӀу шишта догӀу дӀайоьхна. ТӀаккха ولا يخفض رأسه عن ظهره, шен догӀу корта оцу букъал догӀу охьа а таӀор бац цо боху. ولا يرفعه догӀу, цо и корта догӀу лакха а ойбур бац цо. Оцу букъал догӀу лакха а боккхур бац цо, охьа а бохуьйтур бац цо, иштта нисна хӀоттор ву. ويضع يديه على ركبتيه догӀу, цо шен ши куьг догӀу, нахьва хьалха ма-аллара, راحتيه догӀу, аьлла долу догӀу, кери ша догӀу шин горе тӀеюьллур ю цо. ويأخذهما بالركبتين догӀу, и шен рукбат догӀу, ши гора догӀу хьалоцур ю цо шин куьг. ويفرق أصابعه, шен пӀелгаш догӀу, тӀаккха оцу дӀасадохуьйтур ду цо, куьйга пӀелгаш догӀу, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юккъехь пӀелгаш цуьнан еккъаш гуш яра аьлла догӀу дуьйцинчара, иштта догӀу, ма иштта дийцира вай. وإذا خالف في هذا رفع رأسه عن ظهره. Масала, иза догӀу, оцу тӀаьхьавогӀучо догӀу, шен тӀаьхьавогӀуш волчо, оцу имаман тӀаьхьавогӀуш волчо, цо догӀу, رفع رأسه, шен корта ойбар цо, ойбар цо догӀу, عن ظهره أو ظهره عن رأسه, я букъ догӀу, я коьртал айбар, أو جافى ظهره حتى يكون كمحدب الدب. ТӀаккха ле догӀу шен горбатый хиларх тера догӀу, букъ сеттина догӀу, иштта хиларх тера догӀу, цо и нисйича боху, كره ذلك, и карахӀат догӀу цунна боху. Цо догӀу шен букъал догӀу корта охьабахийча, хьалайбича, ле букъ догӀу коьртал догӀу хьала охьабахийта хилча догӀу, и карахӀат догӀу, букъ сеттина волуш санна, и дӀахӀоттар боху. ولا إعادة عليه догӀу, цунна и ламаз дар юхадар тӀехь дац цунна боху, амма и карахӀат догӀу, нежелательно догӀу, и иштта нис дӀахӀотта веза догӀу и боху. لما روى أبو مسعود дийцина, Бадричо догӀу, رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, элира боху: لا تجزئ صلاة الرجل حتى يقيم ظهره في الركوع. Цуьнан ламаз догӀу تجزئ бохуш дерг, لا يجوز бохуш догӀу маьӀна даьккхина Тирмизис догӀу хьадис дуьйцучу хенахь. لا يجوز, мегар дац цунна, صلاة الرجل, оцу къонахчун ламаз, حتى يقيم ظهره, цо, في الركوع, шен рукуӀехь догӀу букъ нисбаллалц догӀу ламаз мегар дац цунна, цунна аьлла дац. ТӀаккха хӀокху догӀу аса ШафиӀичо аьлларг догӀу хьаяздина аса, тӀаккха, وقال الشافعي وأحمد وإسحاق догӀу, аса Ахьмад мазхӀаб дас, وإسحاق, Исхьакъ шен мазхӀаб да ву иза. Оцара догӀу элира боху, من لا يقيم صلبه في الركوع والسجود فصلاته فاسدة. Шен букъ догӀу рукуӀе ваханчу хенахь, сужуде ваханчу хенахь, иштта догӀу, сеттина догӀу букъ нисбеш волуш верг, шен сеттина догӀу и дай боху беш верг, Цуьнца ламаз дона фасидатан дона, доьхна дона елира боху, доьхна ламаз дона цуьнан. وقال дона, иштта дона даьккхина, Тирмизис дона дийцина хьадис иштта: لا تجزئ صلاة لا يقيم الرجل فيها صلبه في الركوع والسجود. ТӀаккха иштта мегар дац хьуна оцу къоначу ламаза дона цуьнан, цо дона рукуӀехь, сужудехь шен букъ нисбеш боцуш болу. قال Тирмизис боху: والعمل على هذا, иштта Ӏамал еш верг мел валахь, боху, Ӏамал иза عند أهل العلم من أصحاب النبي, иштта дона Ӏамал йора хьуна оцу асхьабаша, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, то есть дона букъ нисса дӀахӀоттош хьуна. ومن بعدهم, цул тӀаьхьа бохуш хьуна, халифаша дона, салафиша дона, бора боху. Иштта дона, чекхдоккхур ду вай. Иштта дона дийцина хьуна, Абу Хьумайд дона, СаӀидичо дийцина хьуна, иза йохьану Дела реза, أن النبي أمسك راحتيه على ركبتيه كالقابض عليهما. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ши гола дона хьалацара цо боху. Оцу кера юккъуш дона, оцу шин голан тӀера йолуш. ПӀелгаш ца лацара цо, кога иштта дона кера юккъуш еттара цо боху. كالقابض عليهما дона, ша и хьалацарх тера, иштта хьалоцуш санна, иштта дона дахкара цо, хьалоцуш санна дахкара цо боху. وفرج بين أصابعه, пӀелгаш дона юккъуш дона дӀасахьийхийтара цо боху. وذكر أبو حميد الساعدي, цо дийцина, иштта Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, куьц дуьйцуш хенахь, цо ламаз муха до. فقام فركع فاعتدل, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀатта а гӀаттара, рукуӀ дора цо, дона, юха, дона, хьала а ван нисвора боху. ولم يسود, дона, шен корта, дона, رأسه, шен корта, дона, охьа ца бохуьйтура цо шен дегӀал. ولم يقنئه, дона, ле, дона, хьала ца йора цо, дона, шен рукуӀе ваханчу хенахь, шен дегӀал, дона, хьала ца йора цо корта, дона, охьа ца бохуьйтура цо. Оцу дегӀаца нисса, дона, дӀахӀоттора цо боху. Иза, дона, Дала ламаз дан ма-дезза нисдеш аьлла дойла вай.